Guys, merinda ta di saging nga katong tindok pa ni guys. Oh, di kamote. Nga kamuting violet og unod. Ya, parisan og kape. Oh, kape. Merinda na ta guys. Kay tugnaw-tugnaw ang panahon. Jarang kabayulit di oh. Sa kamote. Baluyot. Ya, saging. Natindok. Grabe kabayulit sa kamote di Kamote guys. Pero silang paikagon kaya rumapalit ni sila sa tong kamote. Di bayulit kay unod. Thank you guys sa paglantaw.